Assalamualaikum. Aku mau unboxing ya. Mau unboxing In-One Silicone Facial Cleansing Brush. Sebenarnya sih banyak banget ya merek-merek lainnya, dari kayak Miniso atau Clear yang kayak gitu-gitu. Cuma aku sih penasaran sama In-One. Pengennya sih beli Vario Luna yang asli ya, tapi ya itu mahal banget dan aku belum sanggup aja buat belinya. Jadi aku beli merek In-One ini. Sebenarnya sih aku nggak mau beli yang model ini, cuma model yang sebelumnya itu ternyata udah habis dan adanya yang model terbaru yang ini, yang wireless charging. Ini paket baru banget sampai ya. Aku beli ini sih di Shopee, nanti aku kasih linknya di deskripsi aku. Nih barangnya baru banget sampai. Tuh, tapi tadi aku lupa dan aku udah buka duluan packingannya. Oke, kalau gitu aku langsung aja ya coba unboxing ini apa aja dalamnya. Oke, di sini ada spesifikasinya. Nih, di sini ada specification, baterai kapasitas 300 mAh, power supply dan segala macamnya ya. Itu sini jelas modelnya A007. Oke, ini kita coba buka ya. Aku juga penasaran banget sih ini. Ini warnanya pink ya. Pink, dan setahu aku sih nggak ada warna lain gitu di varian ini. Variannya cuma pink aja untuk yang model ini. Bismillah. Dan aku sekarang bingung untuk caranya. Oh iya, diginiin ternyata. Nah, wow. Di fotonya sih aku kirain kecil ya, ternyata besar juga nih, seukuran tangan ya. Bagus banget sih. Coba kita buka dalamnya lagi. Nggak ada apa-apa sih ya. Oh ya, ada kabel datanya. Allahu Akbar. Sini ada bukunya, buku panduannya ya. Ini ada kabel data untuk chargernya ini ya. Terus ini mungkin pengawet atau aku kurang ngerti deh. Pokoknya ini buku manual, buku panduannya. Kenapa aku buat video ini? Karena selama aku nyari yang model ini, belum ada yang unboxing beli inilah gitu. Makanya aku coba bikin video ini. Siapa tahu ada yang mau beli kayak gini, aku rekomendasiin banget. Dan di sini ini yang tadi. Nah, ini wireless chargingnya yang untuk ngecasnya. Jadi nanti ini ditaruh di sini dan menyala. Jadi nggak cas di langsung di sininya enggak, tapi di casnya itu di sini. Nah, sini ngecasnya. Biasanya kan yang lain-lain kan ngecasnya langsung tuh di alatnya ya kan. Kalau ini enggak, ini sistemnya udah wireless charging. Keren sih In-One ini.
Coba kita tes ya, ada baterai nggak ya, soalnya aku nih belum ngecas loh, barangnya baru banget sampai nih. Dengar nggak suara getarannya? Dan ini bisa 6 kali kecepatan. Semakin besar dan kita kecilin, semakin pelan. Sumpah, itu halus banget, lembut banget, ya ampun cantik banget. Dan ini tuh nyala tuh, cantik banget kan lampunya tuh, kedap-kedip. Sumpah aku tuh senora ini. Matiin dulu ya. Nah, ini mati akhirnya. Coba kita cas ya, aku sih penasaran sih ngecasnya, kita cas ya. Oke, jadi ini aku udah dapet. Tadi aku nyari kabel dulu ya, aku cabut kabel aku ngecas. Ini pakai sama aja sih, micro USB ini aku dari Robot, sama ininya pakai powerbank Ilo ya, Hippo Ilo. Kita coba untuk ngecasnya ya. Jadi tuh ngecasnya gampang banget. Biasanya kan kalau ngecasnya langsung di alatnya, ini ngecasnya di bawahnya, di sini. Jadi alatnya bener-bener nggak kena cas. Maksudnya kan biasanya kan kita kan takut tuh, walaupun waterproof terjamin, tapi kan kita suka takut tuh karena bisa buat ngecasnya di sini terus kita kenain air juga gitu kan. Nah ini enggak, kalau ini tuh di sini ngecasnya, kita cas ya kan, kita cas terus kita taruh di sini. Oke, nah kita taruh sini dan kita nyalain powerbanknya. Nah dia menyala. Ini kalau menyala begini berarti dia lagi ngecas gitu, ini lagi ngisi ya. Kayak gini aja sih. Untuk lain-lainnya ada semua sih di buku panduannya, di deskripsinya ada semua, di Shopee-nya pun dijelasin semuanya gitu. Aku lagi nggak bisa untuk praktekin nyontohin pakai ini soalnya aku lagi buru-buru banget mau pergi.